Shiga yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2025 May shata 25 ya, lamu kap shata, wut ta shata si 9 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 9 dap ba masat 44 dap dung hte masat 26 dap dung ginra ni hta Myen Hpyen Gumshem Dap Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hte KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gasat galam majan matu manoi naw byin nga ai re lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. KIA masat 44 dap dung ginra hta May shata 24 ya shani, hkying 10 AM aten daram kaw na shana maga de hkying 3 PM aten daram du hkra, Hpakan Lungwa lam, Tanyin Kawng mayan hku, Myen Hpyen Gumshem Dap kaw nhtu shadut lung wa ai majaw, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni kaw na numdaw mali lang daram, hkap shingla gap gasat ai lam nga sai re. May shata 24 ya shani, hkying 12 aten daram hta mung, Namtin mare kaw, Mugawng kaw na hpyen kasu lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen n-gun, 300 grup yin daram htu shadut lung wa ai majaw, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni kaw na numdaw lahkawng lang hkap shingla gap gasat ai lam nga ai hte, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn May shata 24 ya shani, hkying 6 chyen PM aten daram hta mung, Ma-u Pyin Yekata Hpungki jawng kaw na, Shatwi pa maga darung langai hte bawm lahkawng lang wa jahkrat bun ai lam nga ai hpe shawng lam shi sawk ni shiga shana wa ai kaw na chye lu ai re. Masat 26 dap dung ginra hta mung May shata 24 ya shani, hkying 7 manit 40 AM aten kaw na, shana maga de hkying 5 PM aten du hkra, Myen Hpyen Gumshem Dap Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hpyen n-gun 100 jan, hpyen man masum garan nna htu shadut lung wa ai majaw, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hte Inta hte Hepa lapran laja lana gasat gala majan byin ai lam nga ai re. Dai aten hta sha Leipung Le mare, Napmawn hka mayan kaw mung gasat gala majan byin ai lam nga ai hte, Myen Hpyen Gumshem Dap maga na gaw laknak kaba gap karum ai lam, darung bawm hte htim gasat ai lam ni gaw, dingyang ngu na galaw nga ai re. Ya aten gasat gala majan hte sek nna, lawng lam hkum tsup hpe matut sagawn nga dingyang rai nga ai lam, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. KIO up hkang ginra kata gasat gala majan hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni bungli bawm wa gap gasat ai lam, dingyang ngu na galaw nga ai hta, bat lapran sawk sagawn da lu ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni kawn Manmaw ginra kata dap jung shara jahkrat nga ai, Myen Hpyen Gumshem Dap shara law malawng hpe gasat zing madu la lu sai hte, Sakakha 21 dap shara hpe matut nna zing madu la lu na matu htim gasat nga dingyang re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn ndai bat laman hta sha KIA Hpyen Hpung ni shara la nga ai, makau grup yin hkan wai htoi nbungli hte bawm 69 lang, jet fighter hte jahku lang, darung bawm 38 jan lang, laknak kaba 74 lang gap gasat ai lam nga sai re. Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn laknak kaji, laknak kaba, darung, nbungli ni hte shani shagu gap gasat nga ai kata kaw KIA Pawng Hpawm share jau bu ni myit marai ngang ngang hte shani shana htim gasat majan shang nga dingyang re hpe chye lu ai. KIA masat 9 dap ba ginra Hpakan lam mayan kaw May 22 ya shani, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA masat 9 dap ba Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gasat gala majan byin ai lam nga sai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap Hkamaya 389, 42 hte SNA Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni htu shadut lung wa ai majaw, Indaw Sanun Kung kaw May 22 ya shani gasat gala majan byin ai lam nga sai. Manmaw ginra de hpyen n-gun, hpyen laknak htaw shalai ya ai, Myen Hpyen Gumshem Dap a hpyen helicopter nbungli masum sa wa ai kaw na, helicopter nbungli lahkawng hpe May 20 ya shani, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gap jahkrat kau ya lu ai lam nga sai re. KIA masat 8 dap ba Sinna Dingda ginwang ginjaw, Sutgan dap kaw na hpaw sharin ai, revenue hte outline account wunkat hpe hpaw sharin ya lu ai lam nga sai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya shiga magam dap magam gun ni hpe Ninggawn mung masa lam yan hte sek nna majat wunkat jaw ai lam nga sai re. Myitkyina muklum kata Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte SNA Pyithu Sit Hpyen Hpung ni pawng hpawm nna muklum kata hpyen hkying hku hte hkrak rai nna, mung shawa ni hpe laja lana sawk jep ai lam ni galaw nga ai. Mungmyit Sinli ga Mungmaw Namhai ginra kaw May 15 ya jahpawt hta TNLA hpyen hpung ni kawn KIA shagit ni hpe dawm kau na matu je la manghkang tam ai lam ni nga sai re. Myen mung kata hta shingra hpyen nnang nawn kaba wa ai majaw, mung shawa law law si sum nna, tsin-yam hkrum sha nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap gaw, mung shawa nga ai mare kahtawng ni hkan nbungli bawm jahkrat bun ai lam ni, laja lana naw galaw nga re hpe chye lu ai. Ginwang ginjaw shagu kani namhpam pat jasan bungli shang shamu shamawt ai lam ding-yang galaw nga ai hte, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithusit Pawng hpyen hpung ni kawn, Myitkyina Waimaw Danai Li Du lam, Putao Lungsha Yang, Sumpyi Yang ginra hte Munyin ginra ni hkan, hpyen shamu shamawt ai lam ni mung, laja lana naw galaw nga ai lam, bat lapran sawk sagawn da lu ai made shiga tang madun da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.